A si za ples dveh teles. En pa so doble, da se zaiskri. En strastni tango, wow, ta pozaboli. Dej priče k men, dej priče k men. Ulala, bod moja slika in jaz bom tvoj okvir. Sijeva med plesom dveh teles. Ulala, kot zviti presti uživava ta nemir na fiesti ali dveh ali več teles. V angleščini pojem čist premal. Tak toksični tvoj dotik, ne zamer, ampak boljše original. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? Some of them want to use you, some of them want to be abused. I want your love and I want your revenge. I want your love, I don't wanna be friends. Je veux ton amour et je veux ta revanche. Je veux ton amour. Oh, oh, oh. Caught in a bad romance. Oh, oh, oh. Caught in a bad romance. To je ples dveh teles.